barodo falta. Criei barodo, yobo faude. We barodo faude. We barodo falta. Criei barodo, yobo faude. We barodo. We barodo, you go faude. We barodo, faude. We barodo, fauda. We barodo, you go faude. We barodo, faude. We barodo, fauda. We barodo, you go faude. Trove watra na gorombe de maisa. Trove watra na gorombe de maisa. Mama no mandiwe. Goro no mandiwe jiwiwano. Trove watra na gorombe de maisa. Trove watra na gorombe de maisa. Mama no mandiwe. Panyao de cambio. Binomako Jenjeloyo Binomako Mami nene servisa bita kifama libita Midodro tuego Binomako Panyao de cambio. Habita qui fa malibita. Dondo dueño. Udi, great cat. Speaking Sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Vaya sabe du d'appeler, sabe du neni na camera un cadoro. Pichu unsrafo. Tisha Pirol, odi, when Bali, odi. Welkom to het program Akomfo na Vitali. En zo direct zullen we beginnen. Pichu unsrafo, dan maak je een kafo. Aye, sagidadoro. Aye, sagidadoro. Aye. Nyafaraisa. Mama Diego de Nyafaraisa. Nyafaraisa. Mama Diego de Nyafaraisa. Teya sukumi dada, no mi dada Teya sukumi dada, no mi dada ano mi dada, mina huma, ano mi dada Teya sukumi dada, no mi dada Teya sukumi dada, no mi dada ano mi dada, mina huma, ano mi dada Ja mensen, goeiedag, goedemiddag, goedemorgen. Pardon mensen. Les piki grani na mama kuyo obia. Da so na me baro de metakuri na nepatata obia. Obia gado konvo chimang. Kabra profe. Vandaag is november, 12 november 2023, zondag. Na ma mooi date de. Ana mooi ja sa ra koru ala. Metak mooi mano mooi. Maar in ieder geval, mijn bal odiji wala mala sadalon to start teka tempo ko acha program Akomfo na wisani tire ta passon de bakanalisation de mata son de tipo ude
so andi na fire son, so andi na len, so andi na kouru. Me baro odi, me piki fu piki, me piki fu grom, me piki fu bosi, me piki fu liba, me piki fu lokto, me piki fu sabana. Me bar odi ji wala malagi, ala de kombo funo, ala de yoga funo, sancharo kofe sa radio a TV, en na fesi a radio. Odi les piki grind nanga sakafasi. Ja mensen, goeiedag. Alla liste me wat de mij kon, zo lees ik me keer eindelijk drink. Kom ik, pardon mensen, pardon. Maar in ieder geval mensen, we zijn vandaag weer, we gaan praten wat abra atori, a Prasara Sibi fu a Leba komanti. Iverstam. Want atori dat die volgens mij, no sab atori dat die sa epsanga, a Prasara Sibi sa a Prasara betekent, maar samen met baru wan bigi ori wala mala, en me baris maar pena sanan kodri wan bigi ori da pena para, dape heel para vanaf. Pe para busi bigi, pe para busi tapu, para liba bigi, pe para liba tapu, me bar origi wala mala dape, en alas marapena in de binnenland toe, dus marapena lange tabetje, drie tabetje, boven broko pondo, stipala wini, guyaba kondre, ala de kondes amerikari, piki saron, wet santi, redi doti, ala de pres dape me bar angalen tutu, ala de pres dape me bar odi, juwala madape, en dus madape tapu, Parapassi, Wanika, Javaweg, Groenatweg, Rijsdijk, you know, en alles maar op het Dorothee Pont buiten, Dorothee Hanas Sal, kom bakken naar Hanas dus door naar Lelydorp, Dorothee naar Latour van Kalmweg, Abraham Zeker, Pont buiten, Livorno, alle pres dape me baro dape wan bigi ori en het binnenstad dape in para, een groot para Maribo, me baro allemaal dape wan bigi ori nanga la lespeki nanga sakafasi. Assume baralas mana pena in France Guyana wan bigi odi Stalin, Veroniki, Rinaldo, Orlando, ala mana dape me baru wan bigi odi en ala de barasa meno Kane, Daniel, odi, respecti grind nanga sakafasi. En assume bar alas mana pena in Holland, country dape na Rotterdam, Amsterdam, Zwolle, Hilversum, Lelystad, Beverwijk dape, Utrecht, ala de pres dape me baru wan bigi odi tide tapa sonde bakanisi, aso de manta, so de netipo ode, en dan me bar alas manape in België dape Orlando, Patrick, Kathleen, alas manape Consuela, alas manape dape na in België me baru wan bigi odi, en dan geloof ik iedereen daar zo in Frankrijk, Bayo, Mel, Zangare, Chimving, alas manape sa menokari, odi le spiki grana nga sakapasi. En desmas ap siki wana also o kombetre, esi op na atoso, Huko SSC baka na u lobby wan, en de wan sa chari lobby wan gona sabana ekondori allemaal. En tide, desmasab a fiaro so tide en afgelopen dagen, en tide wan meisje mi, wan bigi meisje mi tap wan bigi yari tide. Daniel Schabecker dapen tap Groenatweg, Javaweg, len tutu. Mina sapsa, agwa kerki di mata tegi mi. Dat tegi agwa kerki mi lavo even. Maar Dani, walavo even staan, mitakaya di mateng. Wie was teren en hieruit was teren. Mijn grote meisje daar zo in Suriname. Daniel Schabecker, odi, wan sisa disi. Dat wan bigi jari en me versteren jasa aan en mange sa aan de en papa. Jaso in a radiostation disi, radio Akomfo, odi les piki grani op het programma disi Akomfo na Wisani. Ja mensen, zo te zeggen en zo te doen. Logo braas is abi weer iets. Maar met de afgelopen dagen heb ik veel mensen niet gesproken. Omdat zij ben even bezig gaan misschrijven. Ik ben nog even bezig met het toestanding. Dan ben ik klaar. Doordat die nog pikkie wel los. Maar ik wel afspraken omdat ik met mezelf bezig even was. En doordat dat die me kon. Dat me pot alles aan zeggen. Maar ik ben de in rust even aan misschrijven. Omdat tegen bezig gaan schrijven, dan moet je even in rust gaan en bepalen staan in een bedoel. En doordat die middag kiest mogelijkheid, een kans voor bel o allemaal en takken ik afspraken ben zo onvergeef me voor dat. Maar we allemaal afstaan voor de sollicitatie dat we doen. Dit zei zo, dat had ik ook mee, dit dat moet ik het ook doen. Maar mijn Obama, I go sweetie mensen, I go sweetie, omdat die Teye bribi in je schrijven toch, dat na asante operation sa mo tego to. Teye bribi in je schrijven. No wansa no kan contesto you nanga you bribi. You nanga na natata. You nanga de kombo for you. Iversta. No wansa no mus kom mindri you.
Iverstaan. Want Juna altijd aan nummer 1. Iverstaan. En telecom voor piki so. Dat want taki ja voor oppo ja voor doe sa ja voor doe. En dat probeer sa ja voor liba want say. But ja voor waka loko sa de kom voor ete je voor doe. Because you know sabi. If you go down dadelijk of tamara in een oppo moro. Of in een oppo of in een mataki. Of one sam sta door dat. You know do sa de kom voor te je voor doe. En dat heeft sa meestal van aan volgens maar. Omdat zij dus maar. Beralangan sisa ne beribi de strevi. En dan ding dankjewel. En dan de abi apisitor is mensen op YouTube. En als je dan was met op je Facebook mensen. Bij de YouTube mensen de. Maar YouTube de aan dat niet zeker. Want we ben net op net gelukkig. Maar ja, ze samen want tegen het afbranden is dat ik moet even bakatapa afstaan even look op YouTube de in een uitzending. Want ja, ben het op YouTube. Oké, we zien het met op YouTube. Omdat we samen met familie dat daarom in de man. Si ala desma. Tapo mene si de tapo a scherm ja zo. Omdat men een substede mene man si de tapo a scherm ja zo. Maar ik zal ze wel later van hier halen. Maar wel elke paar mensen. Berangan sisa composers ja zo. A mooi vat as we dit op brasis. Sabi wat tegen taki. Te je hori sa je abito. Hori vaste sa je abi. Usaba pokulata hori vaste sa je abi bla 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 bla. Bina masing. Maar mina masing brada maar te je was adi. Des masawa kabit me san si titi anga de bakama en je de tay singe dan me de zeker dat je 100 voor me singe. Maar pardon. Maar tegen dat de dat de misrepen zingen dat allo kost daarop donder alla dus daarop allo kaken. Overstroming. Ik was daar dat maar ja. Maar de komen je was de solutie dat je kan zingen. Ik was dan en als zingen eigen vallen zit je te zingen in Akomfo tongo. Ik was dan brasis dat aso maar samen want tegen dat brasis dat abribi unom las abribi not abribi altijd moet de in you en no make no one sani draai je edit manipuleer je omdat zij de manipulatie is altijd daar zo toch altijd manipulatie altijd je abi a tweede toch want met de dat altijd brasis a eerste steen sta je ere of a eerste vier sta je vier of a eerste stand sta je shi of a eerste stand sta je ere dat nee. A tweede sani ano 1. Je verstaat? A tweede one ano 1. Na eerste. En zodra je bij eerste. En je briefit op eerste. Want daarna zijn ik konto. Dat eerste ik sneller. En dat tweede ik sneller. Je verstaat? Maar dat je moet sabi. Sami shi sami jere sami smeri. En sami taxen het. Na sade. En a briefit dat die top brasisa. A briefit dat die je moet horen. In you. Abrief dat je in een mag lasting. Want zo'n test kan contact je dat je lasting gewoon beroep. Maar als je lasting gaat 1 minuut duren en aan 1 minuut staat opstaan, dan je offer moet je heel schrijven. En dat heeft ze voor naar Branasisa. Dat je de kwam beslissing dat die no boom en de shisa niet helemaal trapassie. Dat de no musu shi of jere of smeri. Ik was dan Branasisa. Omdat ze de Branasisa lopen moet tegen staan niet. Evoluco lontonu en oluka grondtapo hè. A natuur toch? Dan a natuur luko valk mooi, maar de luko salibisma dwang a natuur toch? De acties revief na boom of ef aan de boom. In trasma ai de shen boom, maar in trawa ai aan de boom. Omdat zij de luko nana tatapo ta grondtapo nangala so sani. Oké, willen bisma me kwa losani kan ala so sani kan ala so to word ala so to sani de kom. Oké, Akomfo i was dan kan de sana de skisre vi to tobra sisa en de san mooi. So le san mooi, de tai make you well linga, make you well boy, make you abo awija ala so sani. Maar ala de sani son te sana gewoon prodo. Luka gold, luka silver. Na gewoon prodo sani na natuur. Nou, natuur sani maar de mij tekenen kwam biggie sani kom ik het. Oh, als hij is nou geweldig sani, is hij toch koop
koetje wan ding en doe alles zo sani. Maar sana gewoon, natuur is gewoon een grondstof. Je verstaan? Maar in een grondstof, in een sanati, je kan doen een lossani aan een sanati, a go-to, je kan vinden alla, meestal in alla elektronisch sani, je kan vinden een go-to. Je verstaan? In een telefoon-televisie, saya abnu de saya wana anu a televisi saya lukuno de go-to dape. Mas sabi mo te uta balansi sam. We shisa ni mar solisi usap sana sa masolis uno sabi. Asante le no fesima sani na lekte akovo kon konsoli wan sani to balansi sa. Akovo kon akon la akole kwa manera po umas manai da weer feifi boy to. Feifi boy awe ne nesting awe tune futu tune anu wane neki. Maar de luku de acties rep yon. Ofa, min bij de sanisi, min weer de sanisi. So je ziet in een weer ding, in een bij ding, in een doen noti. Omdat sa isa Akomfo e waka kon konsole so je suma na een. Na le pagoro tapu de na le sare man e mekta pagoro tapu e luku so. Akomfo e kon gewoon e so tak luku. Na somi de na somi tang, some weri en so da mistin. If Akomfo wan you abento, da Akomfo kon wan hetra fasi baka Akomfo konsole wan hetra fasi of opote in you anu. Of solisi o waka make you go fene na wan presi. Je verstaan? En dat die solisi even maar de boeisa Akomfo weri na wan prodo, maar solisi de boeisa weri na maktiven dape, don dape. Want zonten zonder jullie assi wan karen kon zolang ino weer ding ino makaren kon. Je verstaan? Want solisi is de garçon presi teden op het aladen Konfo sam de pro voor de Konfo Akomfo ne waka kon. Omdat zeiden na so Akomfo kutaki sreka. Je verstaan? Aso den pa waka go den kutaka asifing a obiasma sreka a obia Konfo na apasidati. Dat zo al de leren Akomfo van waka kon en zo as de leren van kara Konfo pe konto. Verstaan? En dat die na wan pisi fu den prodo fu de Konfo. A boy ka de wan de boy Akomfo kan teke fu tu wan sani. A de trawan op het nes weer de sting. Maar kota ki solisi ano weer no wan de maar solisa tek wano mo da gwa waka. Wan sonte ikashi solisis ma a fei fi siksi boy. Maar zoals je dat doen sani, je ziet het kwam op te noemen dat de waka godwe. Maar zoals je ziet weer, obvious maar weer, alla in product. Alla in product. Omdat zij de solisi, a rokos asan abigisma so waka kopes den to, abigisma, to, a kangawan so tu atibron, wa ogri denen tapu, wa ogri fasi. Dan no a obia to. O sole tak luku no. Luku famis doang. Mana lau. Mana komedi me beki. Mas sole isi, ya bisma sab ewer ala susana desti. Mana wa eko gewoon ekwan product. De abdena no wan betekenis, no wan wiki de na abi. Temtak wiki, no wan waarde, no wan pingino de na de. Ewa staan op brasisa. En dat you can shit to want lukun op de brasisa. Teishi sonsma obiasma hè. En we den product voor den toch. Dan luku ting de nat de product je sang palam. Pop. De natabu of. Maar zoals na modo tu to, zoals na ai to, mekis ma denki to want wali ya walo kwak sapels. Zij weer wel los aan niet. Maar not desa, like van mij dat je desa na gewoon prodo na so sma ai. Want like van mij dat je toch. Alla de prodo sta de Konfo of obia eweri. Allemaal op de betekenis. Ama a obia sama kan weri wan panye. Aka potu wan panye ne neki. Aka potu wan panye ne skoru. Je verstaan? Maar na betekenis. Omdat zeiden, in een pisi, a wantaki.
Iwan pisi ap wan taki. Ini wan linha. Wan bui. Wan teine ede. Wan te teine futu nembere. Abi wan betekenis. Daarom te wans met ak ba wan bere ke tetki. Of wan bere wan ala kondre keti. Dan fade karek. Uitleg moest Gina sma. Zeide je weer zo sani. En fa iwere. En zei op dwangen. Want in een kanji. Once more bere keti of one thee. De tak ai tek jade me kasma go. No? Want sonte si solisisma abi fade kare sonte abi sma sabi bere fade kare na don luston na de abra to maar a don luston ano soma ya vera don luston no te yo potuan te na justinto te potuan te na justinto bransisa dat wan taki to at te dati musu piki wan sani tem tak piki te pota donus te a donru stona use abrakon dat wan taki sudra ipoteng na konfom boka ko want dido a obia sama sa uji o te de aje kiwes tambransisa en datina asani fu alan konfo sa abi prodo na leki na pukugado to sonta danga oru sonta danga wakati ki sonta danga wasekseki ala lesa nati abi betekenis da wogo direkta po a Prasara Sibi fu a Leba. A Prasara Sibi fu a Leba ala lisi te yeshi te mei a Leba i waka kon i wan pre abi wan Prasara Sibi ne ano en evisi wan Leba waka kon dan abe Prasara Sibi o suku altijd fe dat wan taki desma sa aba pre mus altijd ap wan Prasara Sibi want if je play ala kondre to bransisa to je play ala kondre dat wan taki leba doro leba waka kon ta leba kon ko taki wan sma da pe san wan famiri da aleba bar tape ede dan meeste geval te aleba bar kon de shi o lona nga Prasara Sibi krim long tu klima he presi os figi a presi snel brrr. E wan ogrider de shi o stop dan sonten aleba obari asi obari le kwa leba verstaan bransisa en dan sonten shalom was stratitu na e Prasara Sibi fe a Prasara Sibi to yere Prasara Sibi ano somar ei long na fikring e krima presi ei sa no na ala sma san konda presma sa konda sonte sma kanga hebi of wakanga sansa no kon ina presi da eshi e waka lontu e kri maar luku asanati nedur langa e ko taba de shale barat saka masami wantake abra Prasara Sibi mensa yabi furusma sa aba Prasara Sibi na de oso de angena de tesdoro of de bakadoro smaleri taki na waso tapo ati smaleri ma ina tu werkelijkheid sami wantaki abra Prasara Sibi tide a Prasara Sibi nabi no wan tapo ne no trevi ano wan tapo evo kota ki yusa abi wanta wan leba konvo e bar tapo yu da yuka abi wang ma if wan leba konvo ne bar ne tapo
You know, have you abi one for day. Seriously, because he said doing. I know you ana pro da na wroko sani fe. That's serio abe. Because si amuzu bara ikokoto fu iman gebruiken toch. Want die zo'n ting. We san kalong tu win swasa waka kaini oso to baranga sisa to. Of what to say de poten da pe. Dan kota ka san kota ki kom jadi si. Kota ki aleba e bar tapu yuta. Asan no kwenye oso. Astrato ta ono doro kwenye oso. Om dat say de. Atapu dankaba aleba e na keporo. Fosa dorai oso. Ono madore oso sresrevi. Fos adorone oso de na kekaba. Ma sonten a kan solicito. Wamo tego wasani sonten. Ya bison from pastor convoto. Zij meka drie konta yo oso solicit. Koluku sani. Da sonten. Aleba oje pasi meka kon. Mata kona fonfo kisi. Iverstaan. Ma sami wan tego to brada stisa. A Prasara Sibi. Ano wan san fu soma fu potini oso. Fu taki o awatapu. No. You tapu na san de na ini you. A Prasara Sibi na fu a prodo fu a aleba. Sonten. A Prasara Sibi. Kade sonte shi solicitma e gebruiken. E fon solicit. Como você wan complete. Ogri. Dan de mij teke dat de mij forma conformatie. De sanati. Tisha sanati. Dat want taki. Na leba srevi e conforma a sansara pesa wan play ogri. Ano gewoon taki na komante of a komi taki a jebri of a kantasi of a poku o teke da of me. No na leba srevi okon tika Prasara Sibi da ona ke jem sani. En a Prasara Sibi tuto brada. Abi furu akadu furu wondro. Ma a wondro ven do ina anu fa leba. A wondro sa Prasara Sibi kandu as do ina anu fa leba. Bikana leba wanka te sayu kan do en fa ya fu do ya fu teke waka fu mek aroko sa wan lokuto. E fu sonten ya bi sonten san kamede. Ya bi soli isi son piki no ma wakato. Da a Prasara Sibi na wan den san kalusa chifuto. Mana leba roko dape. Ano wan tra konfo roko dape. Want aleba sabi fam na kapiki na nga a Prasara Sibi. En ta na kapiki na nga Prasara Sibi. Sa upo sa ta na ken. En fau na ken. En ano dati wang. Aka waipuru doti na yuscinto. Aka teken. Da washu nanga wan Prasara Sibi to. Even stambra sisa. A Prasara Sibi ano wan soma sanda pesa we shit we potino oso take so no na wan wroko sani fu aleba. Ma te aleba I kontwe da yusrevi no sabi dat na aleba da pe. You no sabi. Wan aleba ta iwa kakoi ta koun le fame ta donu de ta koun. Ade koun e fasi e take. Iwa sta. En furu sani sonten. Sani desan soleisi. Ano de takala sani. Wat ai somi wan sano no de taki. Komi taki. Ai somi taki na siri sabi a rasiri abuan siri to. Wan dresi kameki fu isabi desma abeseten to. De karen jaso asma to. Asan dati mana leba wanka jiakoni dati mika sabe taki jaso to da sala ti katiki de kan boring nanga malasi to de kan dringen
do pura basete. Awam de koni. Fa Prasara Sibi. Maar, bij van taki. Awan sema. San. Wan Leba bane tapu kan sreka sanati. Want ik kan teka wiri. Pa Prasara. Igo de an wroko kande. An wroko kande. Minotak orako minotak ano. Mina sabia voor wroko. Omdat ja na sabi di sile fam takita mensen. Na sabi fa Leba. Na wan sabi fe. En moro sanite sa kanto anga Prasara Sibi. Na leki wan bui fu Akomfo. To brasisa. A bui. Ana trobi fa streka. Ana trobi de poto an sweri ne tapo. Aka do furu. Yeshi soli isi yeshi ala so sani de meteka. A bui e poti watra. A watra e kuku. Fai kuku. Na wan Akomfo da pe. Of wan yoka da pe. Tap a bui. Sa e durati. En sa e bata pa asi. Sa a iwara bui rati. Ma ina Leba sanito. Bala mensen. A Leba abi wang. Prodo. Sa e wone anu. A trawan na baskita sa e chan tape ede. Maar mina sabi e sabi taki a Leba. E altijd apon baskita tape ede sa e waka. En a lobby prati frokto. A lobby. Kade sonten. No sabi taki sonten. Willy bisma. E shisane mono sapasis fa asane pasa. Maar wande sani sa Leba itu a lobby ki frokto. Anatrobi suma. A lobby ki frokto prati frokto. En moro furu sonten reme taki Leba na moro furu kan fene ondro fare kare bana bron. No? Ana bana bowa. Ala pres, ala bo. Ala bo akan ankra. Akan teki kantana peho. Soli isi kersi bon. Moro furu. Aloba kersi bon to. Kersi bon. Dan sonten. E mo sabi taki te wan Akomfo de tapon prasito. Te luku dati abon dati e gifrokte. Mano eu vai do asanti a contra Akomfo abakura bento. Abakura bento. Abakura bento. Iwesa. Mago taki de tu Akomfo disi abakura nga a Leba. Altijd de lobby's doen onder de boom. Ano de wang, maar de meeste de malat lobby's doen onder de boom. Abakro nanga Leba. De Akomfo. Morofuru na ina bon sere te hanka. A bon chinsre. I basta. Magodoro fa Prasara Sibi mensen. Atori vind dat nou moitori omdat zeide. Furu feng. Sabi de en sorry solisi mas sama no sabi taki naturi fa Leba raper le pamitaki a Leba ne kontaki komati te kontaki ai taki sra natonga anataki trataki fe sabi tak dat nou ataki fe naper evi man versta taki dati da ibung da yanga da tanto taki da yanga Leba wan Leba bana tapu da eviere wan da kasabi en door dat altijd tegen te bransisa eviere wan Leba bari wis wan bakro bari ate taki ba sai tak da pemena mo versta le mi ataki fuyo da mi kan verstaan sai taki da mi kan tak bakara je verstaan omdat zeide a belangrijk te you sabi ataki veng. Want ik kan waka strati toch de jera bari. Maar je nog sana bari betekent. Zo'n tatak long.
So dat ik snapu. So dat ik guau so. En no waka jaso moro. No waka solat moro ayuro disi. Wa meesta gevallen te bara te solicito. Of solicit asai te tu solicita que, hey, mi dorera. Of me guau so. Iversta. Alare taki if you man verstaan dat je sap solicitei bari en je sap otte of solicitei, hey, ons dan het pas tapioso, guau so, go isi. Kota kis don festa mo vodoro. De yara prosere abari veng. Ei te da go isi. Ons dan opasa, ano takwa ogri opasa. Ma Akomfo se waka dang dati, ayuru dati, awam sa ma i defese mo vodoro, mana wame kyusheng. Of wan yoka. Mana wame kyusheng. Dan lebo barte ita, hey, go isi. En mit met altijd. So drami yero a piki. En als de mooi laat die 12 uur, after 12 uur of zo, we willen op de na Bersaba rapeton. Dan me marape na Bersaba. Dan me jere, me go isi, direct me go isi. Of me jere de dago e balon fasi, sam sabita ki, de man shiwan sani, e wakako. Dan me go isi ito. Want tu mote iwan sa bransi sa, me mapo iwe tapatori sa wetaki. Dago ap, walo fasi fare bari. De apolo fasi fare bari. Tere yere tere shisane. Of tere bar somar. En sap te wanda ke bar somar isa kasap tu. Ma te wan stande da de apon speciale fasi fare chare kon. De YouTube make you verstaan taki ei. Goi sei. Want wan sei kon tapadang. Yung goi sei. Tarama bon so isi fu architu. En potifiri, sa you firi, tegen een momenti dati. Verstaan bransi sa. Omdat die dat na de belangrijkste sani sam. Wie mankeer so leisi. Na afiri en na adenki. I verstaan. Na lekite, na leba bar konto, i wan preto. Dat ik a Prasara Sibi filto. De kring. Maar dat plotseling as na fes wan sma. Dat is not pesasma da a bigi krilon tasma. Sal de do rape. Sam salape. Dat taal kriso da snapu da brasasma. Oro Leba do rape direct era. Oro do era. Sonte asma sabe da peto. Sa drai lontu na Prasara Sibi krim da pe lontasma. Kada sabe, so isa kap sabe midri asma midri futu bei. Krim. Asma shin doti. Ma sonte, asma srevi no sabi e waka wan hebi kon. Of wan hebi dene tap wan. So leisi me te wan sambransi sab. I kan go ko na wan preto. Of na wan asma. Oso. Da wan Akomfo bari. Of Leba bari. Da Leba bigi do. Tekira tegi kogo wasi. Toch? Inata kisai tegi. Maar you know. O shi asana treko gewoon sani. Omdat ze elefam takabi foto. Leba konta gewoon even. O konta gewoon. Para mensen. Strat lefa me taki. En yo praxe tak Sep saya so. No te tapas ma. No me cuadra que sé. Leba ne koba. Leba no danga sarati. Leba no danga barbari de fa de tracromati de. E me ki bari. Tere doro. No. So te son ta leba ne te ka Prasara si bakona wakalonta he presi. Apote alune baka. De wakalonto. De luku. Dat de moeilijk kwara. Minus even met dem dat tiba, hoe shire dat ti. Gewoon waka anu de baka, de waka lonta he presi kana waka fanta padang komit bak. Kota ka presi jaso, waka ko teta padang. Kom baka sago tapatradang waka kom baka.
Dan etak no tiara. Ano tak ene tak no tiara kulumo. Da kombaka insi. Deixa gos don kombaka so. Deixa asa abigis masakagwe. Alas mo tak sanda pe. So suma doro da pe. Te no sabi tina ai, no sabi. Alegam tak ito. Ano ala lazy sonte a Prasara Sibi Akomfo te verschijnen. Ik kan dat no en Akomfo te verschijnen. No. Daarom toch, Leba na wat het taken, kami takasari si. Na Akomfo sa abi sovuru makti, ano kuno kal makti, maar alle speki sa Akomfo di si abi sa de tra abeti anga afas fa de chare respeki les pure atije respeki de abi de havu wan ne vrede noti en ne vrede yoka en ne vrede no wan Akomfo ma no defu meki trobi no ano taki a defu prebasi tap trawa, no? Zodra asje wan sansa no daleti, o jompoko altijd. Zodra wan san no daleti, o daloto. Zodra defu bescherm, wan tralibisma, wan tra Akomfo, deshi usreble Akomfo, dan au dape altijd. Voor bescherming. Voor hoor dat no wan samsang. Maar, wan trasan detu, if you ne archi, itranga yesi, je play geweldig, je play ganstra, zo sani, dan, sanomichu bikasi, o balu wan tu lazy, o yepi wan tu lazy, wan tanga las, o libi mek sam persane. Verstaan bransisa? Daarom to bransisa, if you wan abi wan Prasara Sibi, also, you mag abwang. Maar a wada sa you denki of a wroko sa you denki sa o amus do o no denk ano abi no wata moi pro moi sani maar libisma manipuleer wie libisma barang en dat we denken dat ja a Prasara Sibi o dus na le kesma ju an batra taki era batra si o dus on drai baka obi o disi taki sonte smeta ki ya drai baka obi dis wroko a komiko fu bom bla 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 ma fulanga ten fu olanga ten yo asan o snapo you drai baka na yusrevi. You drive batra na yusrevi bikasi e de Akomfo sa yu abi sa natata senko yu no ma beschermen yo no ma beschermen yo dido ya hu bribi na itapu dat na alasan zodra ya bribi na itapu klari zodra ya bribi na Prasara Sibi sa yap ini anu e via abi wan Leba sa bata pi koko ta bigis malati osorio alasan sa amusu se aputu fem chare fem ange fem poten oso le sinale ondra bedi kanda te hipote et only bedi tak poten ondra bedi gime yo tak ondra mi bedi ma tak ange na mi doro da peso op no offense da pena lokti ma abigis mate pot ondra mi bedi omdat die Akomfo sap zei dat hij pete ondrobe. Eerst abrasisa. Doordat sabi wan tegun to abrasisa. Ano ala sani sa yeshi sang of sa libisme te hier voorbij of sa Akomfo ay sorry of sa yoka ay sorry tak luku so of le fami so le su sabi a inge kon no bigi tone tape ede. Ja, ego bij to. Amang weer 10 goudlinga, you want go buy 10 goudlinga. Je shamang
€2, you go buy €2. No. Wees Akomfo tegen de €2. Maar zolang je tegen ze de euro uit doet, you know zelf zeep doen hadden. Zolang je tegen dat, de boei die zien af zo, of wat tegen die ze make naf die dati. Zij de weer tegen die ze. En fijn potat tegen je beren, en fijn taya tegen. Dat na de sani. Dat na de uitleg sa yo wan abi fu ini wan pro sa de konvo ti wan luku no blasi sa. De pa mi taka bi foto. Wa obias makas donga alen prodo. So isa nos danga noti so isa adanga wan keti of wan tetene neki wa. Als je ziet wat het in je voeten komt, dat ik niet. Ne voeten toe. Zo dat dat doe. Dat non moro. Dat is bij. Mi na rap nota mishi. Wat doe in je aan sudo. Maar want daar op je taki got titita got tek zo aan zijn pot neisting. Au got tek a Prasara Sibi. Wo voor ons aan tide. Dat teke. Want dan tito taga pe moro da Leba otaki da teke de dusange fosigo for asana ala usana pe. Avansa on pre poster. Duso de chare de konkowe. Oh, luka close se pura close, Taiwan tra close, Taiwan close, Taiwan close. Da Congo. Te ala ukofo oba kosa wabe pre poster opa yoka sanda pesa no an lusu. Ta prasire so sa Sibi go negero for body. Kare fos aprastara Sibi da lusu. Want a pasta lukuta brasisa. A Prasara Sibi to. Yishi alekti a. Mataika yushi na isri. Na mama isri. Was mij als mijn vraag heb. Wat doe je met die Prasara bezem Lena het heeft gebruikt? Zomaar Lena het heeft gebruikt. En wat betekent het als die kapot is gegaan tijdens het gebruik? Nou, look nou. Even na Akomfo, na Leba gebruiken toch? Akate taki trouwen. Of wat hij dat potent dape? Wo cooking. Wat ala? Look nou. Wat? Wis afgebruiken wel eens. Maar te is hem doen je toch? Na lekte, paletake na lekte, iteka boy voor je toch? De trouwen guina watra fasma sam wasi. Toch? Want die wan vromude. Of de iteka boy de poteta pasma ede. Te yu bange. Na obya te yi akomante opa pukote isem don aboy fito. En karinom tu next sange. Karinom tu next sange Prasara Sibi reserve. Maar e wansamos do. En if a wroko, ja go bang trampa. Want in elkaar, want if we wroko een boy, ino maroka aboy no abuna wada aboy ino mawera boy moro tada yamuja. Anga gaan go boto. Dat tegen bij het toch? Dan Akomfo of a obja a Prasara Sibi a Leba toch? O tegen 5 se kembaka toch? Se kembaka vamos de toch? Ja toch? Want die if you bloka Sibi se sigi also. Yo go bij want trouwens toch? Dat die bij de opote pa mus de toch? Ano so? Na so afaside a Prasara Sibi se taki a wroko en samos pesange. En even mensen bij de wat de druk. En sabi want tegen dat branche sa. Ala de sani si toch? Im liben gewoon na kovo. A ponvo op pikiu, a konvo op tegen fa anga sang imus do. No go do sang
Gewoon zomaar. Of is je wat trouwens doen. Nooit in op de wassaal trouw. Sita wat trouwens doen, dat doet. Want in ons op zei dat trouwens op Prasara Sibi in osso. In ons op suma streka Prasara Sibi dat pepot in osso. Want zo is mat. Ik ga obia kapwa, obia manji, of obia umanji on Prasara Sibi. Maar obia, op kota kana obia kwa example of suma jiu asane. Astreka sani wan fasita ki sonten apotuan santapeng. Of sonten a jiu sani ina Prasara Sibi, a Prasara Sibi wansa wakangen. E wakangen kagen. Dan, want sonten, smaken gebruiken staat die gewoon voor burger hier also. Dat jangan iemand prati. Of dat jangan man fius alamu ya chamoni die akwak saver. Iwas tambrasisa. If you want to Prasara Sibi, go buy one use refi or go take one use refi and you feel you want up one so you see afire konta Mr. Fal Leba. Isabito of something. Want mo take one sanya brada. Sisa. To? Luku Akomfo kotaki yaba familie disi van de Veer. To? En dan van de Veer dis familie wan Leba de ina familie. To? A Leba disi e bar tap wan den chin to. Tap John. Maar a Leba e bescherm de alamala. Want sabi Akomfo ano ya bera. Pamis don jaso. Titano fumi. Ano fumi. Titina wala mala. Wala mala. Ano fumi uang ano mabeng nanatata lemeng pelupak. Nanatata potromiange nga obiadisi. Mano fumi. Sesrevi. Naso Leba ano fujo. Na va her family, e luka her family. Want sonten, Leba kan shiwan sani fu Karen, to? Da ko tegi jun, of Leba shiwan sani fu jun da ko tegi Karen. Of ako sore wan sani. Of kan de wan sani, wan fal wan de an, maar na John Ebari, maar ago bada pena karana oso. Fu wasku eta gay, tapi oso, want wasane wakakong, wan koyu oso, tapa oso for you. Wan fezer op wan door op tapeng. Wan isa wasani to bransi, sonte we prasye taki, Akomfo na mimi abeng, okay, pigo, take of the abrak sanko you of you go take sample you srevi make you san and you know ma make someone was ma brother was ma sample leader ate asma te taki de make bakru toch mita make bakru ya de make fu tikita mita pivo panga rosso idati mita na manipulasi sanati libisma no ma make Akomfo libisma no ma make se wan libisma niti so pusi de makira pa lo come Akomfo fa denki to bara denki chinso to denki lugo san libisma make alasan e broko. Alasan sa libisma make tapagor tapay broko. Ay vernietig op de mixan fu ki trawan. Da pare go make wan bakru fu tiki. Nana nonsense sa libisma betei a manipulasi sa libisma betei isma na polida. En tanganus me praxe asem dom na don sani sa de ma ko brede ede. Dan ina mameki. Akomfo ina mameki okay na mameki. Iverstaan. Dan sa mi wante uto parasi sa to. Sabi taki Akomfo ano fubi. A momenti sa abubadi si tak okay. Dan de Akomfo fu you nanga yo ka fu you e prati nanga buba. Ala malay go na de igi presipe de musugo. Basta abuba ay vernietig gewoon. Ay gwe gewoon. Ay melter gwe.
En dat na asem sani fu a leba taki akambo weke in ala sotu fasi. Ini wan konvo kan go ala principe de wan go. Pede wan go chawan boskopu go de kan go. Pede chitaki no a decide na a leti fasi komi char a boskopu di sigo. Wanti mi ji John a boskopu of mi takanga John a tori, ma John de tumsi traag, toch? Dan mislevo gwa karen go di karen a boskopu. Of mo go takanga de komo fu karen. Me karen tak, hey, teire komo fu karen, iluku so, da karen okis a boskopu. Yo sta barasisa, wanti mo reformete yo tabarara. En sa una machina dunguru betak adunguma, no dunguru bana kring, ma betak dunguru bikasi una masha. Sa po de convoca ici. Ma ini wan ting convo na convo ekruderi. Yo sta barasisa. Aso asande taki aboskopu echa abra go ina family. Yo barasisa. Ma tapu a Prasara Sibi sani na belangrijk sani fu na Leba dati na en wakatiki dati ne en Sibi dat na alasan san a abine anu a trasa le famitaki na a manchi se chatapen ede pe froktu ang alatro san de mamoro furu froktu e prati le famitaki na festival. Maar na Prasara festiki veng e do ala sotu sani sa awantu wanti wan sani sa kan do na Prasara sibito aka mekataki yato aka mekataki ma asabi dati na ewan abensa akan je asi if awan je asi dati. En she smasa leba e bara de kokoto. Desma dati e she furu sani. De she furu, de yere furu, en de altijd de wan smasa de altijd alert. Altijd. Nieuwsgierig is de plaats. Nieuwsgierig. De hele was aan de barebluko. En is maar niet, de hebben notita. Maar de go in sukutrobi. No. De altijd is na bakasi eluko. Maar de altijd de in een momenti fu jopo anyone thing fu kier na fire. E wan fire o leti de altijd osuku broma fire kiri. Omdat die na a manier dat de abi fu make it aki sani e tan kouru farem de kouru. Jugu no de. Jugu no de. Yo sides marati son te de lo blavo. De lo psari, de lo bi sani. Ade de lavo. Ma fu kadoro, tenta kadoro, taki barco, in als je dat gemakkelijk. Gewoon zo, shabat, no? In a taki wang, ei taki. Le fam taki, inosap solis na endape. En voor analeba wa aba ach eigenschap disi. Ja, voor tra konvo ab de sem eigenschappen disi. San son tende wakako ino sabi srevi. Tak na de wakako srevi no sabi. Je verstaan? En dat is nou een pisitori sam. De chuso in a kom in nou tak doen, maar de conferentie de eigenlijk geheimzinnig. Want die jullie sap otade en jullie sap otana anade. Na puku to, jullie sap ta puku drai. Fu a asi contra a puku. You sabi?
En so tana puku wan a ingi se vye sabita doro tu. Maar no ala lisi. Maar a komati no. Dati de trawa na barmeester uma. I was dan. Maar de wansan desa de morofur ina baka. Te de waka kon. A bakro abetu tau. You know, ina sapta a bakro waka kon solisi. Nooit en aka meke sultan taki. E luki housini ai de tak honangai. Honangai. E takangai. Maar a eigenschappen voor amadati. Anoma playa pessoa obiasma. No. Anoma playa. Omdat zeide. A obia sito. En a obia washuwe a sito. O teia a sita. Tapi mo fonotak no ti artia wang. I was down. Maar sami on tei wija abara a Leba disi. Anga roko sampe. Wansa ni tusa. We shisole isi taki. Dema e bil asbandati de kon umasma. I was down. So tena umason ten. Amana desmanati na tu de to. Wamana nga uma de. Ma alis te hejida met pot a uma. Weer kosi. No? Tu. Wamana nga uma de altijd. Jabi solis ama. Solis jaba uma. Maar omdat die de mij een beeld in takje. Sorry, ze hebben broek waren. Hij wil kaki broek solisi. Omdat die sabi akomati awan yoka. Awan sama sambe debivo. Adido solisi. En wansa fu amanu wang dati to. Amalati na ini bigi grong abe wroko. Ewan. Adido a abisofuru makti. Wan eng nero kanga no atra Akomfo. Anga no asma. Ewan. Ewan snapu. E fon helegre. Ewan e snapu. E fet ala feti. En ala feti se ko e fit e wini. Alamal. En dido. Teisha waka konto. Omluko bung togo apre, hein? Mas reisi abi sorisi com você comprei que uma mimiti uma wali hein? Comprei bede. Da Leba bari tá bom asma o máximo. Mas de Leba bari das mei sukudringi. Esse coabiri. Deixa faz padrinha abira, para me chita cá uma kleine na pé. Na Leba botar te que já lego de mo fo. Aso. Dam looking. Dam la ko na waka go. Wan motei wan sani. A Leba to. Na Akomfo sang respeki na eng. Ana trobi fa. Altijd to waka oji respeki. Altijd ana trobi fa. A bigi fa defe makti. O respeki iniwan. Wana fitin te bigi. Iniwan. En ta kon. Toch bransisa. En ik wil actief noti. Bika no abi noti van no van asma. En hij doet onderdisma toch. En hij maakt machine leki wan begisma. Wan sansa koutaki ama mankeer sani. No. Adido teishi awakako ako krima presia. Ange Prasara Sibi. Da so te ka sha longo anga kama chi fe pote ede longa ma chi tu. Lomber en tai sana let snel.
Dus dan schrik ik, zo. Nee, dan doe ik als we aan vast ade. En moet ik gewoon staan toe, dat branche sa. Teju, ik ga op de presita, dat als mamus wroko jiyo, toch? En dan trobi even Leba ne baraita of een baraita po. Altijd na objas malati, Akomfo. Yoshi altijd do terra Leba. Maar mensen heeft de dwera. Maar Yoshi altijd do terra Leba. Do terra doti, maar do terra Leba speciaal. Do tijd ik chang tangi fa Leba. Ko potu tangi ya Leba, ko tangi, ko jen grana alles speaking fasi. Because am kom krima presi Guno. Wees va presi mis defa fasi, maar de bigis ma fu Leba fu you safe mama so papa si. Muska kor baka tu. Bele fami taki. Anatrobi pe you de anatrobi if I barata po you ma altijd o de rape voor bakaji you. Altijd o de rape voor bakaji te no to de fori of te fire de pour fire voor blus fire voor tap afaya. O dape altijd. En die doet die do branche sa. If once ma libis ma wale baba ne tapo no go suku brasa leba. Want ene brasa. If I want brasa oko brasa, moro furo ene brasa. No. En Akomfo da goe. If I want taki o taki. Maar if I no want taki, no hati ede. Maar teshi wan waka kwa bigi bla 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 bla. Ika sa na ole badape. Ika sa ta na ole badape. I want kleiner. Omdat hij zeide, brada, usabi komanti in het algemeen, de defu kom met sporto, de defu kom play toneel, de defu kom dus de afudu, dat de kwa, woep, oké. Brada, sisa dus bij de pisi factory van Prasara Sibi. Met een grant aan alle speaking faciliteiten ko fuko aja program Akomfo. Nou, we staan vandaag is 12 november 2023 zondag en dit programma de abra Prasara Sibi sa Prasara Sibi betekent ja Leba en sa Prasara Sibi kan do bradansa en met je grani tena tata. En kom bij eens maar even op Facebook een beetje ori en dan moet ik ook snel terug op YouTube gaan, want ik zie niemand hier op YouTube. En op zijde kan de met denken dat ik wat sluiten of wat nou bij de boom misschien, ik weet het niet. Maar als ik het was aan verkeerd nou, dan met een machine en dan tapu a chat, maar misschien wel. Mensen, ik ga even kijken of ik kan Karen kon baga. Shiden en baga met een sabi. Maar hopelijk ik kan shiden en. Maar in elk geval mensen, op Facebook dat is het glide raketten of die odi. Tita is een piraal of die odi. Let's speak Igran Sakafasi. When Polly odi. Mer Laren odi. Jim Lawrence odi, German Pansa odi, Missy Diamante odi, Ninka Selina Hoogdorp odi, Elaine Bernhard, goedenavond broertje, groetjes van Amsterdam, Zuidoost, van Zuid, Elaine is van Zuidoost mensen, odi, hey, waarom dit, oh, je bent soms, ja, nou, we nog op klas, Frans Cairo odi, Sonja Bolstam odi, Iedereen brengen gefeliciteerd met uw dochter, dankjewel. Strana Oma odi, Regina Wortel odi, Wen Bolly odi, let's speak Grana Sakafasi, Edith Linda odi, Hotens leef lang daar in Suriname odi, Grana let's speak Sakafasi, daar in Suriname, goed, zo. Sandra Wijnaldum odi, Sylvia Samo odi, Diana Sibilo odi, dankjewel. Tus Blessie Pauta odi,
Melon van de Veer, moeder dat in Zwolle en vader dat en met je dat in Nederland. Wendy Bain, Odi, Ilse van Dam, Reizen, Odi, Marceline, Leita, Odi, Tuta, Monique, no, Tuta Yanka, Odi, Vanessa, Monique, Odi. Ik ben niet meer live op YouTube. Ik ben nog steeds live op YouTube. Misschien, ik ben op YouTube, maar er is wat gebeurd, denk ik. Ik moet gaan kijken. Misschien de... wie ik kan lokken moet op streamen misschien daarom. Maar ik zie me nu live op YouTube. Ja, sorry voor dat. Ik zal kijken wat er gaande is later met het programma. En dan hebben we Florentine Bernstein, Odi, Stefana Burgzorg, Odi, August Alexander, Odi, Letitia Goring, Odi, Shav, Cyril Hill, Odi, John Held, Odi, Gelda, Duki, Odi, Virginia Loswijk, Odi, Merziano Hawk, Odi, Miana Nana Ama, Odi, Respecti, Marta Magnak, Odi, Bersaba, Marta Magnak, Odi, Regina Forte, Avasifa. Minimaal prestatie tak jas abra adago ito Regina Wortel Avasifa adago a bewegi tu eteno de wang sani sonten adago bla da ate ja in de vigo nanga bakano so ade de ki wang kwe minimaal prestatie is Regina send het voor me op een message voor me ja ik weet dat je hier zegt. Wat doe je met die prestatie bezig als die Lena heeft gebruikt? Bla bla bla. Met tegentorie dat ik heb. Wat is het? Lita Jongavat. Minimalisa, nee, sorry, ja, mensen. Mundo Wentja, Odi. Wat is het? Lita Jongavat. Mitake Guno. Mundo dat in Rotterdam. Odi John Health internet is traag. Ja, ik zie mijn internet gaat in en uit mensen. Wat probleem daar. John Health, Marsha Huishuis. Odi Millie Giershof. Odi Abel Pinas. Odi Mille Giershof. Odi Ewasante Moluku dat ik kan plaatsen. Bakatapu YouTube. Moluku sana probleem eigenlijk. Maar het is aan mijn kant mensen. Abel Pinas, Odi, Unisa Wijnadem, Odi, JB Star, Odi, Jouw Jupiter, Odi, Jennifer Nepta, Odi, is goed. Ricardo Hiwat, Odi, Marlin Dogman, Odi, Philips Satro Di Wero, Odi, Dapenas Rana Konde, wel eens wat gaan praten. Ik zou eigenlijk vandaag bellen, maar mijn belletje, want die weri. Mobel Tamara, ja. Maar we praten, ja. Iedereen wil praten, ja. Ik ben vandaag een beetje moe. Ik kan geen telefoongesprek vandaag hebben. Sorry. Mervin Lemmert, Odi mensen. Mensen dat op YouTube. Ik ben abo eerder, maar ons dan kost helemaal tapatori dat heb. Streamlight, 27 minuten geboren. Kom ik een emissie, want Torija is even misschien kan ik wat doen, maar ik zie niks wat ik kan doen mensen. Sorry voor dat mensen, minimaal lees unding binnenstap staan kosten. Maar kan doen deze even en dan kan op even en dan kan komen bagan en tappen mensen. Oh ja, mensen hier zo. Oh sure, I'm op bagan jongen. Zijn eerste naam is je denk, nu denk ik. Even mensen, ik kan kijken als ik jullie daar zo nog kan zien. Maar ik zie niks. Nou, not mensen. Kom ik voor Sani even, dan ben ik Sami kan doen even mensen. Oh ja, maar Sani zo voor me direct, baka eta Sani.
John Hatsi, Kieso, Ricardo Baumgart, Odi, Henry Dunlap, Denan, Odi, Letitia Goren, Odi, Olivia Ivans, Odi, Orlando Steinbach, Odi, Florentine Bernstein, Odi, en dan weet ik niet als ik hier zo knik ze op sta. Masa constant mensen. Masa niks op dit me wanneer in comments. Mensen, in elk geval, jullie dansen op Facebook, op YouTube, mina mancharo constructie in een programma en Caroline. Sorry voor dat. Ik heb het geprobeerd, maar het wil niet lukken. Maar ja mensen, het wil me niet lukken. Ja, minus op zijde. Maar in ieder geval mensen, met aku grant tangale spreken van zit ook uit het programma Akomfo. Wisani, je had het over als die hond is ziet wat niet goed is, dan gaat die baven. Maar je kunt het ook zien aan de houding van de hond, terwijl je blijft maakt die stappen achteruit of probeert weg te rennen. Je dat doet maar, samen met dat idee na in die oosten dat je dat go blijft op straat toch, dan de ballon fassi. Dat me bedoel, mine contact adago dan fesi, me jere na strati, dat e ballon fassi dan stap dat me longo isi en zodoende solisi isap solicito dat die apisi dat die isap solisi. Ja le titu dat a houden vind, maar te chasa na te longo tuto, ja dat je lo, maar abu tu tak ik kan go mo poda per, want asan dat pe kande en abu ma solisi isap solisi dago e shisane sa wie libis man sheep en dan kan na bon kan na ogri solisi na bon solisi na ogri want akashion wan bon sani of akasha leba solisi dan abari of akasha bakru tapa prasita etanape akambartu ma eskreki want asan eskreki den door dat te mensen. Mensen, goed voor vandaag. Met aku grantan ngale speaking aan saka fasi te kate fuko acha programma Akomfo na wisani. Ik ben iemand anders dan Guno Vyent, obia man Guno Vyent, titi na obia na kantasi obia en na obia die sina fu parat, heel parat temo po kawana. Ja mensen, abu, ik zie jullie wel volgende week Sintja Garden, Odi, Antoinette, de baas, Odi, en die namen zijn ze net even komen en die namen die ik niet heb geroepen mensen, sorry voor dat voor vandaag. Maar ik ga YouTube weer regelen dat ik het, al die namen weer gewoon kan zien mensen. Maar dan is het met dat ik een auditeren en alles bekijken en gaan fasi en op een bonnet toe een bombakan na ini a sonirisi Virginia wortel odi let's speak grani na gaan fasi. Bedankt mensen, met barodi let's speak grani gaan fasi. Odi.